Pathen le Chapa chenna chu avah jinge. Muthim thahatna aum tapon. Chu khopi kot jouse chu sana akije. Kelngoi nou chu avah jing jingin. Avah jing jing chunga van mitheng te hon jong. Kelngoi nou lemna la asauve. Chule thangei a ipi a chul ti neilou. Kelngoi nou chu avah jing jinge. Tonsot kipana gam ilhun phat ding ule, tana hi sona bei sot tahi. Gel le gangchahna te jong kihe talou ding. Kelngoi nou kivahchoi jing tading. Avahchoi jing chunga van mitheng te hon jong. Kelngoi nou lemna la asauve. Chule thangei a ipi a chul ti neilou. Kelngoi nou chu avah jing jinge. Cross. Avahchoi jing. Ka tupa gineina mi ahi jeh a chu, la jingna chu kei ka pan thei lou ding ahi. Ahithei a le tuni chule, eiho, police langa i sappau, Blackboard in a kikhop diu ham, ahilou le Kangpokpi hoilai ham khat a kikhop diu ham. Tua tiang i kikhen doh diu tiang le amun chu sei tin. Ajeh chu tunia chu kei, ina ka um lou te hi a chu. Ham ham a chu nilhah kaikhom chu kan del di dan. Akini khopi tu. Tuna athah jong ihung sao sao uvin. Athah ho Pathen minin khat vei hung ding doh teng vo. Tal nan to hung pang hon jong. Na nupi teu jong le. Na hai diu deh lou ahi, na jo chan a na pan diu ahi. Pathen hinkho eipeh sung uva. Tua hi nungah gollhang kiti talou, boncha nupi upa nungah gollhang pumkhat na hi. Athah beh organize in kibol a, kipang khom a tai. Tua hi nangho jong thanom tah na pan uva. Tuna keima, Pakai lhachapan. Nangho dingin, pahna khat hin nei katin. Adang sese lunggil in, chate naote ho, tunia hung ding ho, ahung pang thah ho dingin, tao keu tin keiman ong in tao nen nei kate. Loupi chungnung Emmanuel ka Pathen. Amen. Na min thangvah in um hen lang. Amen. Na min choisang in um hen lang. Na mite na ngailutna jal a, adeh a, Kuki nampi sunga, na vahchoi lasa hung kiloikhom, Kuki Gospel Voice kiti hi, Pakai, keiho gamsung seh jong hilou a, gamdang dang a jong na min jal a kana kalson ahi. Kum 50 kahung val tauvin. Hichea tuni geiya pan hinla a, na min a kalson jing ho chunga jong kakipah uvin, nangma phattheiboh achan nau hijeh in na min kathangvah uve. Tuni hin chate ho, naote ho, mi li hi amin kahin seidoh tauvin, amaho jong mihem ahin, lhahsam kom um maithei intin, hijongle ahat niu, ajo niu le na min a kalson a pan ala uva, amahon cha pan ala nauva kona insung jong lhavai louva, nang insung ho jong phatthei naboh a, chate naote ho hi na lenggam a dinga pan ala jing theina diuvin, na koma na panpi dingin ka tao in. Amen. Chule, na lenggam natohna deh deh a vahchoi nasah, nangma vahchoina, nangma kipana ahi. Leiset chunga hin phat khat le thusei hung kichai tan kati. Hiche hung kichai ding ahi, ama vang, nangma vahchoina vang hi, tonsotna, nangma laltouna anga, lhatdam chate ho, huhhing changte jousen nangma kahin vahchoi ding ti hi kagel uva. Hiche thu hin, kalungthim uva thu asei jinga. Kipah le thanom tah a chate naote hon pan alah theina diuvin, na lhagao panpina ngaichan, chate naote ho ding ka taovin ahi. Hichea hung pan uva kona, amaho lhagao lungthim jong, Pakai halna, kipana anei thah uva. Hiche a, lhahsamna umlouna dingin, nangma lhagao in puihoi in kati a. Tuna amaho chengse hi na lenggam a kalsong ding le nangma vahchoi dinga, na sohpa keima hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, na khut thenga, na panpina ngaiya kahin lhandoh tai. Amen. Pi ta mana. Male voice ho tua la kithem chol kit uvin. Tua chu group a kichai tan. Pu D Angal in Kuki Gospel Voice kihopin masanga ana bol u chu tuhin ama hi 93 years ahitan, hijongle gunchu tah in apang nalai in, tua hi keiho hi member thah kahiuvin, on kah lah a keiho jong tuni kho a hi kikhom dinga kache u ahin, nilhum kei in la kakijil uvin, Motbung a amaho in a tua hi Sapermeina a KBC houin a kakikhop diu. Tuhin amun kalhung tauvin. Tuni chu mi akitam in mi 30 kaval uvin. Kikhopna ho. Chulai mun hitai. Chiloinu. Boilhing. Gari jat na kache u hin. Katam mong mong uvin. Chulai hi kakikhopna diu houin ahi. Kuki Gospel Voice Team North East India kiti hi. Ahung kiphudoh a kona tukum hi kum 50 lhin ahitai. Pathen lungsetna kachangin Kuki Gospel Voice Team tia hung kiminvo a kona Team Director kahin po hi tuni chana kapo ahi. Pathen kidang tah in inam sung uva Pathen vahchoina lama phatthei einaboh nau kahen. Hiche team hi eiho sung seh a ana kiche pon. Namdang ho, isopiu Naga ho lah a muntin ana kichon in. Chule Asia sung jong ana kichon in. Hitabanga hi pan ana kilah a, tuni chan geiya hinkho Pathen in eikoipeh hi Pathen kathangvah lheh jengin. Ka testimony dol in chomkhat hin seile. Tuni hi September a kona hi kum 95 kahung kipatna ahitai. Nagaland a kum 50 Golden Jubilee kana man chun Chief Guest a ana kikou DC, Kohima DC pa kidang nasa lheh jeng. Keiho Naga lah a lasa katam uve. Ahivangin tuna sopipa kum 50 lhinna aman a tuchan a Pathen avahchoi thei hi kidang kasa lheh jeng. Kuki ho Pathen napeh u thilpha khat in kahe. Kipa thu ana sei. Ajeh chu ka pastor pa, Pastor Raymond Manglo hi. Tangte lama lama chu ama makaina team ho tour kana bol. Ata ta mun mun a hi ana kikalsong ahi. Hichea kona hi sopi ho. Adeh a Naga ho vangin kidang eisa lheh jeng. Indonesia, Jakarta, Singapore a kana cheu jong kidang eina sa lheh jeng. Ila ho hi Pathen in amangcha e kati nom. Ajeh chu kei a sempa, jihpa lou hi kamo jeh ahipon, Pathen lhagao in eihetsah kahi. Pathen vahchoi la kahin jih hi 600 abang tan. Pengtahna kana nei masanga chu Golngai la jong, hai, chu kana lungsetna noiya nikhat teng le Pathen thu le la a, houbung min a hin kimangcha khom kit na se tiang se ga sei lou ahi. Hung kalson jouse Pathen phatthei boh hen. Pathen koma kipa thu